Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Allin tuta kachun wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachun kaqari chayakamunchikña Rimarininchik nisqan programa ninchikwan redes sociales, plataformas digitales nisqantakama. Imaynalla haykaynallamanta rikullachkankichik kaqariki chayakamunchikña kay programa ninchikwan kunan kay tutapi. Lluqsimuchkanchik a través de redes sociales, plataformas digitales nisqallanta América, oh, porque no tenemos acceso al FM. Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Willakuyman riki apurawllamanña willakuyllamanña riki kallparillasunchik riki, oh, porque a veces willakuykuna achka riki qiparin. Kay Picota lawpi wawqillaykuna pallaykuna kay Picota, Cruz de la Picota ninkutaq riki, oh, chaypi riki serenokuna huk sipasta tarirullanmanku karqa maqasqata, chaymanta riki chaypi wischuykusqata riki nispataq riki ninku personal de las personal del Serenazgo de la Municipalidad Provincial de Huamanga. Chaypi tarikunku sipasta riki 27 watayuqta polarchayuqllata nin, o sea pachachan riki mana baraktachu astawan llaspachalla maqasqata mana zapatuyuq usutayuq payta riki carropi apaspanku chaypi saqirunmanku kasqa nispataq ninku chaymantaq anchuriykurqa Policía Nacional Perú hinaspa riki paykuna apanku comisariaman chaypi paypa sutinta y maymi pim kasqan yachanankupaq masta qhawarinankupaq. Ari pipas mana sumaqtachu uyan kaypi qhawakun riqsiqqa quizapas riki ninkichikpas ayllu imaykichikpas riki wawqillaykuna pallaykuna porque mana riki kaypi sumaqtachu uyanta churaykamullanku chaynapi qamkuna quizapas riki quizás riqsi imakullawaqchikpas riki karqa riki aw. Bien, a veces kay trata ninkuchu chaykunapas kanmanchiki wawqillaykuna pallaykuna, pero ña policiakuna riki kayta taqwichakuchkanña y chaynapi yachasqa riki kanqa imaynanpi kaykuna wakuna pasakusqanpa riki wawqillaykuna panchillaykuna. Chayñata riki ancha rimay wawqillaykuna pallaykuna ancha rimay kay Lima llaqtapi kunan punchaw kay San Juan de Miraflores nisqanpi riki kay Huamangamanta Limaman yaykuna chaypi kachkan riki kay San Juan de Miraflores chaypitaqsi riki huk cochera carrokuna guardana waqaychana ruparullanman kasqa y chaypitaq llapa chay carrokunapas ruparullan yaqa 20 carro de transporte público nisqansi riki ruparun. y chaypitaq riki waqakunku llapa carroyuqkuna único chay carrochallay karqa llamkachikunay chayllawan riki vida pasakunay nispataq riki waqa waqarispa kunan punchaw Limapi tarikullanmanku karqa riki chay cocherapi chay 20 carrokuna ruparusqanwan. Y chay riki Limapi cada rato nina rawray kunanqa paqarichkan a pesar de que ña kachkanchik inviernopiña manaña veranopiñachu manaña rupay tiempoñachu Limapiqa ña rupayqa riki aviakunña ripukunña kunanqa Limatapas chiriña yaykuykullan pero ichaqa nina rawraykuna llumpa llumpay aw yaqa sapa punchaw hinallaña nina rawray kachkan Limapi kunanqa cochera ruparun 20 carro hunta chayta riki chay localniyuq riki alquilakuq riki aw chaynapi chay carrokuna churachisqa kananpaq chay ukupitaq kanman karqa mana taksa carrokunallachu sino astawanqa hatun carrokuna cúster, combis nisqankuna astawanqa bueno carronkuta qawanku rupaqllataña hinaspaqa imatañamá ninqaku riki aw waqayllaña waqanku qawayllaña qawanku chayna riki diferentes medios de comunicación Lima lawpi kaqkunapi ñaqa temprano riki publicamuchkarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna achkaq waqaywan reclamukuchkarqaku kay sasachakuy pasakusqanwan riki aw chaynata riki nin kaytaqa huk kaqninmi rurarun manam kayqa kikillanmantachu nispataq riki aw huk kaqninmi rurarun manam kikillanmantachu chay extorsión nisqansi kanman kasqa riki chaypi riki nin organización criminalmi chaytaqa rurarun chaypin extorsionanmanku karqa nispataq riki wawqillaykuna pallaykuna chay comerciantekunata chay mercado chaypi kachkan riki chayta extorsionanman karqa chaypitaq kachkan cocherapas riki aw tin chay mana pagayta munaptinku chay kañaykunmanku karqa nispa ninku riki rimaypi riki rimaypi pero astawanqa riki kayta chay policía nisqan chiqapchanan riki aw chaynachu karqa ichapas riki tumpachkankupas quizás chay extorsión karapas ichapas chayqa falla este cruce energético ima ninku cortocircuito imapas kanmantaq riki aw o icha chiqaptachu kaqninpa riki chay cocherata kaña imaykurqapas porque chay chiqapchaqnin único chay peritos chaykuna riki qhawarinan wawqillaykuna pallaykuna porque nichkanku achkaqmi chaypi chay cocherapi carron churachipakuqkuna mana y chaymantaqa kunanpas kaqlla ruparun riki nispataq nichkanku kaypi vista aérea o nisunchik vista desde un helicóptero mana dronmantachu helicópteromantachusmi kay fotoqa kamaschalla riki chay nina rawray hora riki aw kay bomberokunapas kaq yakuta tallichkanku kaypi kachkan llapa karpachakuna imachakunaña kachkanpas waklawpiqa parqueña kachkan pues incendio en Galerías Mesa Redonda y chaypipas achka pérdida riki wawqillaykuna pallaykuna llapa chay negociantekuna riki imachankutapas perdinku riki chay rupachikuqqa o chay ninaman hayparachikuspa rupachikuqqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam Lima suyupi, chaynam Lima suyupi wawqillaykuna panichallaykuna llapa runaqa wakpiyan rupachikuyllapiñam mana chay incendio forestal nisqallanchu chaypas haykapiña ñuqanchik lawkunapi qallakuykunqa pastokuna chakichkanña qasapas yaykuramunña aw chaymanta riki programakunapi rimana kachkanqa astawanqa Limamanta rimachkanchik riki Limapipas mana riki kay ñuqanchik lawpi hinachu kay jura pasto sachakuna astawanqa riki rupachkanchik kay aw cocherakuna galerías galerías nisqaqa riki nichkanchik tiendas aw tiendas depósitos almacenes aw chaykuna riki kay galería Mesa Redondapiqa wawqillaykuna pallaykuna. Tu mercadería, oh, mercadería, chaypi riki plasticokunamanta imapas rurasqakunapas, aw, tukuy rikchaq materialkuna, chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces haykataq chay pérdida, haykataq chay pérdida económica. Ma rimari riki, ma rimari kay programallanchikpi. Chaypitaq chisi riki manaña ñawinchaykuyta atisqanchikñachu tayta Lucio Quispe riki aw qillqakamusqa. Saludos, mi estimado Tarcisio, un abrazo nispa. Gracias wawqichallay kay programallanchikta riki desde wak Qusqu lawmanta qatipamuchkanki, hinaspa Qusqu lawpi tarikuchkan huk lawpañapas icha illarunkipas ari llamkapakuqqa riki maypipas llamkapakuypimi obrapa kasqanpi riki aw taksa obrapi hatun obrapipas hinaqa riki qampa hatun hatun rimakuykullay. Wak Arequipa lawman riki wawqillaykuna pallaykuna wak Arequipa lawman illarina kakullanqa. Ari wawqillaykuna pallaykuna Arequipa lawmanta kay willakuy chayarimun chaypitaqsi riki hina kayna ayllukupi aceitewan tallinakuykunku nispataq riki willakamullan astawanqa riki maman riki aceitewan rupaq aceitewan mana riki ni chiri aceitewanpaschu talliykullanman karqa warmanman imaynanpi astawanqa riki kay mama riki reclamanqaman kasqa riki warmata hayninpa martes 21 de mayo nisqan punchawtaraq chaypi riki mana kasukuspan seguramente karqa chaypi chay warma tin chaypi riki poco a poco discusión qallarillarqa hinaspa chaypitaq riki kay mama Luisa Cruz riki chay rabiayninkupichiki chay aceitewan riki tallinakuykusqaku riki aw y chaynapi chay pasakurqa más o menos 5 de la tarde nisqanta riki aw chay discusión más o menos ninku chayta riki aw discusión familiar ninku chayna riki aw y chayna kachkaptin riki chay warma hina chay aceite tallisqa riki pasaspan riki denunciakamullanman kasqa y chaywantaq riki chay mamanta deteniykullanku por lesiones nispataq riki aw por lesiones chay bajo custodia policial riki aw chayna pasakuchkan riki ayllukunapipas wawqillaykuna panichallaykuna maya chaykamaqa riki chayanaqa kakullachunchu riki kayna sasachakuykuna riki aylluman chayamuspaqa rakinan astawanqa riki en vez de kuskanchananta. Chayna kachkan riki kay Arequipa lawpipas chay warma riki tarikuchkan kay Hospital Honorio Delgado Espinosa chaypi nichkan riki quemadura de segundo grado kunkan makin nispataq riki wawqillaykuna panichallaykuna. Poder Judicial, Poder Judicial kunanqa niykurun tayta Waykita riki paymiki Limallapiña riki papel firmanay kaynanay waknanay gestionni Boluartewan parlanay Rolex regalan tukuy cuentowan riki Limallapiña tayta Wayki riki Ayacuchomanqa hamuq riki kay Huamangamanqa solamente qhawaykuqllaña riki watukuqllaña ni siquiera diriginñachu kay gobierno regionaltaqa. Chaynata ninku riki kay funcionarios del gobierno regional de Ayacucho, consejeros regionales, paykunawanpas parlarinchik, hinaptin ninku riki mana umayuqmi kachkan kay gobierno regional porque tayta Oscorima mana umallinchu. Claro, chayaramuspaqa piña piñallañachiki qaqcharikusparaq riki kayta ruwawaychik kara, wakta ruwawaychik kara nispa riki, pero ichaqa paytaq prohíben kaytapas yachananchik mana riki funcionariokuna imapas haykapas rimarinanpaq. Mana tayta Oscorima autorizanchu imapas haykapas rimarinanta, hinaptinqa mana pipas maypas imatapas rimarinmanchu ima asuntomantapas wawqillaykuna pallaykuna. Chayna ninku riki mana autorizasqachu paykuna, por ejemplo, entrevistakuna qunankupaq. Ari ñuqapas hukpi asuykurqani un funcionario, mana gobierno regionalmantachu astawanqa un funcionario de la Municipalidad Provincial Huamanga, hinaptin nirqa riki no, no estoy autorizado. Autorizanan jefe nispa. Pero kay trabajoykimantam tapusaykiqa manam hukmantachu nisqapas mana manan autorizananmi jefe. Tinqa simikichik chakikichik watasqachu kankichik mana jefe autoridad manachu paqway rimawaqchik nispa manam chaynachu solopiqa este kay manam rimaymanchu nispa pampachakunku riki disimulatukunku riki igualito funcionarios del gobierno regional. May funcionariotapas ima temamanta tapuyta munaptiykiqa tan tan amordazados manam yachayta qukunkuchu. Autorizanan pay utaq payllas único riki imamantapas rimarinman tikranpatapas imaynatapas riki ya paypa rimasqanqa rimasqanña riki. Pero funcionarios nada. Entonces imataq chay? Imatataq pakanku? Imatataq paykuna mana yachanacha munanchu? Funcionariokuna chiqap rimarunanta prohíben? Ichachu funcionariokuna funcionarionkuna traicionarunanta manchakun? Porque actividadkuna kachkan sapa área de diferentes direcciones, ¿ah? Hay un montón de direcciones, gerencias, subgerencias que el gobierno regional ocupa, wawqillaykuna. Y chaypi riki cada uno riki funcioninku, trabajonku. Chay trabajonkumantaqa riki rimarimankuchik kayta rimachkaniku, ruwachkaniku, kaykuna wakuna kachkan nispa, pero no, están amordazados. Ya, tenqa aparte chayqa kachkan, pero kaqlla kutikun. Ya funcionariokuna pusarikuykus chayaykamun una foto, una jarana, un bailetón, chaqay kachkan chay redes socialeskunapi chaykuna rurasqan. Y chaymanta chinkakun kay Oscorima. Pero kunanqa Poder Judicial niykurun, Ayacuchopim yachanayki. Chaypim chay control biométrico nisqanta ruranayki nispa. Porque pay chay controlta ruranan, manamiki paqway librechu kachkan. Yachanchik riki payqa cárcel tiyasqanta. Aw. Chay punta gobiernonpi riki chay mana allin rurasqanmanta uchku wasipi tiyarqa. Chaymantam firmachkan riki payqa wawqillaykuna pallaykuna. Manam paqway librechu kachkan riki. Chayta yachastinñam arí payta karqanchik como akllarqanchik, aunque ñuqa mana paypaq votachkaspapas. Pero mayoría ganachisqanrayku ya pues somos parte pues, somos parte. Chaytaqa riqsinanchik wawqillaykuna, mana votasqanchikraykuchu, yo no he votado, por lo tanto no me representa, no es tanto así. Ya. Mayoría niykun riki ari paya kachun nispa, está pues como gobernador regional yachachkaspaña rikaw. Porque ña rimayqa karqaña, payqa chay watukuqllam hamunqa, chayakamunqa, imatapas huk iskay turakacharinqa, huk iskay punchaw ripukunqa, killamanta iskay killamanta kutirikamunqa, chaynallam kanqa nispa rimay karqa, y chaymi cumplikuchkan wawqillaykuna panikuna. Y chayqa yachasqa. Kunanqa chay controlnin cuento rikaw Limapi controlachikunanpaq. Chay cuentowan wakllapiña astawanqa, aw. Pero kunanqa poder judicial niykarun rikaw kay Ayacuchopi, mana Limapichu. Payta riki nichkan riki aw, defensa legal nisqa, incluso allinmi Limapi nispa solicitarqa riki, pero ahí está, hacer en Ayacucho ya su control biométrico. Abogadon nirqa ma Limapi, Limapi riki tiyananpaq, chay cuentowan Limallapiña tiyananpaq, aw. Un cuento de no tengo mi control, tengo esto que el otro nispa chaywan riki Consejo Regionalmanta permiso mañakunanpaq riki, aw. No, chay cuentowan riki gestionpim kachkani nispalla riki, aw. Pero ahora no. Kunan nichkanchik mana chaynachu. Kunan kaypi pay firmanan chayta. Porque paypi kachkan hinalla riki chay por delito de colusión y otros en caso de obra INSA chay asuntopas kachkan wawqillaykuna. Magistrado de tayta Jorge Chávez Tamaris del Séptimo Juzgado de Investigación Preparatoria Nacional pay riki nin kay tayta Oscorima ya ruwachun chay controlninta chay sentenciankunamanta riki, maypi nispa, maymi llamkasqanpi nin. Maypitaq llamkan? Ankay Ayacuchopi. Imaynanpitaq kay Ayacuchopi llamkan? Ñuqanchik como gobernador regional akllasqanchikrayku. Chay nichkan, mientras dura su función hasta cargon tukunankama kay Ayacuchopi llamkasqanrayku chaypi chay controlninta apanan, mana huk lawpichu. Mientras abogado Humberto Abanto nirqa riki, biométrico ya kachun Limapi, amaya kay Ayacuchopichu, porque payqa Limapim hasta tiyan, Limapim gestionan, Limapim. O sea, es un funcionario del Lima, ¿o cómo es eso? No, pero wakmanta apamuchka obrata, ya. Lliwpas riki autoridadkunaqa illachkanmi Limata riki imamanpas gestionmanqa. Porque gestionanki chay imapas riki lluqsimun, mana gestionankichu, mana lluqsimunchu chayqa yachasqañam riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque nichka asegura que cumple función en la capital. ¿No? Quizá Oscorimaq kichakuykuñapas oficina de enlace Limapiña chay. Chayllapiñapas payqa despachachkanpas. Chay ninan kayqa riki, wawqillaykuna pallaykuna, está despachando en Lima. Hayninpa chay paro kan riki, antiminero nispa sutinchanku riki, paro agrario en realidad. Claro, contra la minería, sí. Chaypi acaso kikinchu rikurirqa? Manam riki wawqillaykuna pallaykuna. Pitaq rikurirqaqa? Huacoto, su gerente municipal. Payllamiki gobernador sutinpi riki, prometekurusqa, ya lunestaqa pasasunmi chaypiñam riki Limapiña parlaykusunchik nispa riki prometekuruspa riki engañaykun sur lawpi kaqkunata. Tayta Oscorima sutinpi rimaspan, en realidad mana kikin karqachu. Pero mayna allintaq kanman karqa kikin atendiykullanman karqa. Había esa posibilidad, sí. Avionpi chayaykamun karqa, tiyaykamun karqa, parlarinman karqa. Imaynanpitaq mana llaqtawan kay wiraqucha hayninpa parlarirqachu? Manchakun? Yan huklawpi, sapanpi gobiernota defendispa rimakachanallanpaq, el pueblo a mí me exige obras nispa chay rimakachananpaq. Y cuando el pueblo va a su oficina no está. ¿Cómo es eso? Allinta ruran, allinta ruran kay Poder Judicial wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa kunan obligachkan rikaw. Maypim funcionario, gobierno regional Ayacucho. Entonces, Ayacucho kasqanrayku chaypi controlnin kachun. Mana huklawpiqa nispa. Allinta ruran wawqillaykuna pallaykuna ñuqallaymantaqa kay Poder Judicial. otro, otro asunto, hina chay Poder Judicialmanta rimarispa wawqillaykuna, panillaykuna. Apristakunam riki, abogadokuna nichkarqaku manam Alan García, nuestro patrón, nuestro apu tayta, Dios aprista nisparaq riki, paypataqa manam imantapas tupapunkichikñachu, nada de investigación, nada de chay celularkuna qhaway, nada, nada nispa riki. Pero ichaqa Poder Judicial niykurun a través de una resolución, wawqillaykuna, pallaykuna, levantamiento de secreto de comunicaciones de tayta Alan García. Kunan Alan García chay kawsakuchkaspan chay investigacionninkuna punchawkunapi ima rurasqan, piwan parlasqan yachanapaq ña a través de resolución kachkanña levantamiento de secreto de comunicaciones. Chaynaqa yachasqa kanqa riki wawqillaykuna, pallaykuna, incluso chay wañuchikusqan punchaw y puntankuna ima rimaykunataq karqa. A través del celular de Alan García. Chay celularqa riki maypiñachika, maypiñach, pero numeron chay parlasqan chaykunaqa hinallam kachkan riki base de datos del central, mayqin centralman ya riki chay tayta García riki parlarqapas riki, tenemos cuatro operadoras, chay mayqin operadorawanña y chay numeron pertenecen y chaypi riki kachkan. Arí, yachanapaq wawqillaykuna, lliw parlasqanchik, qamqa secretopi parlakuchkanki parece hasta chay amantikikunawanpas riki, mana yachanchu, yo estoy mana warmiypi yachasqani, mana churiypi, mana pipi yachasqallani kaypi parlakuchkani pakan pakanlla, ella y yo o él y ella. Chay tukurun parlay ya, chay incluso qampas qunqarunkiña. Y chay parlakusqaykiqa o qillqanakusqaykipas lliwcham huñusqa. Imaynam librochapi qillqanki sapa punchaw imapas rurasqaykita, anchaynam qillqasqa kachkan sapa punchaw piwan maywan parlasqayki, imay hora ima parlasqayki, chay audio, chay wasasasanakusqayki, todo está, wawqillaykuna, pallaykuna. Yachanaykichik chayta, wawqillaykuna, pallaykuna, yachanaykichik. Lliw yachananchik. Quizás piensachkanki manam chay parlaruptiy chay tukurun chay. Eso nadie sabe nispapas, no, está guardado, está archivado. Porque mana chayna kaptin imaynanpitaq chay levantamiento secreto de comunicaciones kanqa tayta Alan Garciawan? ¿No? Porque guardasqa ya kachkan chay llapa rimasqankuna. El día de las intervenciones, por ejemplo, el 16, no, el ¿cuánto? Mes de abril del 2019, no sé, ima punchawchi karqapas. Chay manachu baleakuruchkan. Chay último minuto piwan maywan parlasqanpas ahí está. Chayta mana yachayta huwayta munarqanchikchu ayllunkuna ni apristakuna rika. No, no. Levantamiento no, ahí está su secreto. Quizá kawsakuchkanpas chay tayta Alanqa riki, maypipas chaypipas chay chaypi riki ninku Suizapim nispa, incluso Jaime Bailey desde Estados Unidos pay chaypi riki programanta ruran. Pay riki nin Alan García kawsachkanmi, Suizapim kachkan, hatuspim kachkan. Pero wak Suizapi chay hatuskunaq manam kay hatusninchik hinachu riki. Manam chay punta hacienda wasikuna chunniqpi suma sumaq empleadoyuqkuna anchaynam wakpi chay hatuskunaqa. Ñuqallanchikman hatuskunaqa racia riki ichuchawan rumichakunawan chuqllaykusqa riki. Eso no es allá, allá son zonas especiales. Chaypim kakuchkan chay tayta Alan García sapallanpi empleadokunapi atendesqan, suma suma atendesqan chaypi waqtapakuchkan nispam rimakachanku. Principalmente chay tayta Jaime Bailey nisqan. Cierto chay llullachu kay chay imaynayqa kaynay maymanta chay wiraqucha yachan, porque chayqa manam riki chay fichakunallachu, sino kay hayninpakunallam chaytaqa rimakachachkan chay wiraquchaqa. Puede ser. Ichapas kay secreto de las comunicaciones nisqanta huqarirusqaqa riki yacharusunpas riki publicaykamuptinku, ah, kaytam waktam rimasqa. Ari manam wañuchikusqachu astawanqa kawsachkanmi kaq lluptinanpaq kay parlasqan nispakunapas quizá ya publicaykaramunqakupas imakunataraq yachasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi nichkan rikaw kasqa riki iskay celularninkuna rikaw tercera sala penal de apelaciones nacional chay riki nin a través de una resolución del juzgado de investigación preparatoria chaymanta la tercera sala penal de nacional nin riki kay resolución del sexto juzgado de investigación preparatoria nisqanta fundado levantamiento secreto de comunicaciones chay iskay equipo celular seguramente iskay compañiaman pertenecen rikaw y chaypi chay tukuy imapas haykapas Alan García piwan maywan parlakusqanpas ñawinchasqa kananpaq ña riki autorizaykullankuña wawqichallay panichallay. Ari wawqillaykuna pallaykuna mas willakuy riki mas willakuy kay programallanchikpi. Kay fotopi qhawarichkanchik wawqillaykuna pallaykuna tayta Cueto, tayta Montoya y tayta López Aliaga, Ricardo López Aliaga como jefe del Movimiento Renovación Popular. Ñam riki congresopi preparachkankuña imata reelección nisqanta. Wakiq hina chaypi nombrakunqaku, wakiqñataq riki chay senadorman rinqaku, en fin, ya prácticamente campañaman yaykuchkanku. Chaynapi kay iskay congresistakuna, Jorge Montoya Cueto, Javier Padilla, paykuna riki kay Partido Político Renovación Popular nisqanmanta ña renunciakuchkankuña, o prácticamente renunciakurunkuñachusmi, ña renunciarunkuña como partidario de Renovación Popular. Hinaspariki chay renunciaruspañataq posiblemente huk partidota forma imachkanku, chaywanña riki rimanqaku rikaw. Es que ya cumplió su propósito, su objetivo, su wawqillaykuna paykuna. Pues kay wiraquchakunaqa riki fujimoristakuna riki chay Renovación Popular nisqan partidowan riki pachakuykuspa yaykuykullanku kay congresoman. Imapaq mayoría kay congreso ukupi chay votokunapi kanankupaq. Porque fujimoristas, Renovación Popular, chay Avanza País, chay chayñata riki wakiqnin chay Acción Populista chaykunaqa riki kuskachallan votanku imapaqpas llapachallanku riki arí nispanku. Porque fujimorismo sapachallanqa chay partidonwanqa mana haypanñachu riki. Chaynapim chay arteronku hinaspa riki mejor huk partidokunawanña yaykurqarinku hinaspaqa ukupiña riki disimuladolla votanku riki. O partidom kani ñuqaqa, pero también apoyo a ese nispanku riki, pero votonpim chayta qawanchik. Wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kaypi nichkan carta kachkan riki tayta Rafael López Aliaga como presidente de Renovación Popular, payman riki kay tayta Montoya chay hinallataq chay Cueto papelnin presentasqanmanta riki, según su reglamento interno, todo eso, chaykunatachu cumplichkanku riki. Chaynataq nichkan riki kay tayta siempre partido políticopiqa siempre kan peleas nisunchik, peleas internas, peleos partidarios, de liderazgo, huknin umalliyta munan, huknin umalliyta munan. Tukuy chaykuna riki, son peleas internas kikinku ukupi chay chaqwa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki nintaq, a ver, tayta López Aliagaqa ña riki lanzakuchkanña como candidato a la presidencia de la República. ¿Ah? Chaynata nin wawqillaykuna pallaykuna, según las fuentes. Ya está. Ya está lanzándose como candidato a la presidencia de la República. Ña campañapiña prácticamente wawqillaykuna pallaykuna. Aquí vamos a ver, vamos a apagar esta web. Esto es, no sé cuál es. Ah, esto creo que es, ajá. Kaypi churaykamusunchik kay videota. Ah, ahí está, esto creo que es, sí, ahí está. Ahí están. A ver, vamos a ver cómo es su lanzamiento, lanzamiento del Taita Aliaga. Presidente del Movimiento Regional Mera. Un aplauso para ellos, a defender en este momento, acompañados por el secretario. Ahí está Aliaga. El Kuchi o Porky, wow, kikillam chayta churakun. Ya, ahí nomás, vamos a dar un alto ahí. Ya, un alto y vamos a fijarnos aquí, por ejemplo. Vamos a bajar un poquito esto, a ver. Ya, ahí está. Iquitospi wawqillaykuna pallaykuna karqa kay hatun huñunakuy chay partidunkupa. Y ahí está pues. Ni Limata manejayta atichkanchu hinaspan kunanqa lanzakuchkanña como candidato a la presidencia del 2026. Kaqa kay perqapi nichkan wawqillaykuna pallaykuna la renovación 4 R's, ¿no? El otro es la nacional, el otro es congresal, el otro es regional, el otro es distrital. Ahí te incluso dice Jorge Mera, gobernador 2026, que la Rafael López, presidente 2026. Ya están en campaña ya. Ni Lima llaqtatapas atichkanchu gobernayta. Ya quiere ser presidente. ¿Qué méritos merece? Hamputankichu kay wiraqochapa wawqichallay panchalay. Ahí está. ¿No? Rafael López Aliaga, fotonkachkan, ahí está los RRR, Loreto Mera, Jorge Mera, gobernador, lanzakuchkan. Rafael López, presidente 2026, dice, ahí está. Entonces, mana kaypiqa llullakunchikchu, wawqillaykuna pallaykuna. Aquí se dice tal como es, fuerte y claro. ¿No? Ahí está, pues ya están en campaña ya nuestros políticos. Ñuqa nirqani kunan wata riki samachaykusunraqchik, watamanñami chay preelectoral 2025, 2026 paq nispa piensallarqani. Y paykuna rimachiwachkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Prácticamente ya está en campaña ya tayta Porky. Ya está en campaña. Bueno, Limata ni atichkanchu apaytapas. Chayraqchu kay aparunqa sumaqta kay Perú suyunchikta. Quiere ser presidente, ¿ah? Pero ya, peruanokuna yaqapaschiki votaykullankichik, votaykullankichik nichkani porque a veces chayna ya, chayna. Kay Perú suyupiqa imapas kanman ya. Cualquier cosa puede pasar en el Perú como en el fútbol, wawqillaykuna. Como en el fútbol. Cualquier cosa puede pasar. Un gol de media cancha. Manam llaqtapa akllasqanqa respetasqañachu. Cualquier cosa, chay politicokunaqa imatapas ruranmanmi. Wawqillaykuna, panchillaykuna. Así estamos las cosas. A ver, tenemos otro informe. A ver si tenemos otro informe de Rafael López Aliaga. Ya fue presentado como candidato. Ahí está, Gestión también está publicando. Kunan kay Iquitospi chay pasarukun, ya tenemos primer candidato ya, pero wakiqkunaqa lanzachkanraqchu. Aunque ya kachkanñachus huk wiraqucha, pero partidunta manaraq formanraqchu, mientras Aliaga ya tiene Renovación Popular, pues. Y nichkan riki achkaqña rika, oh, yo también quiero ser candidato, yo también quiero ser candidato, nispanku rika. Ahora, pero ya es oficialmente, ya, Rafael López Aliaga ya fue presentado como candidato oficialmente. Entonces, sichu ña candidatiachkan nispaqa que renuncie pues a Lima wawqillaykuna pallaykuna, imatataq ruwachkan chay Lima Metropolitanapi. Chayta permitichkanku limeñokuna, están siendo engañados. Icha chay Lima qullqitachu chay campañapaqña utilizachkan. ¿Cuál será la realidad, wawqillaykuna pallaykuna? Porque aquí gestión dice ya, Rafael López Aliaga fue presentado como candidato. RPP Noticias dice, López Aliaga negó haber lanzado su candidatura, tapuykuptinku, pero no descartó hacerlo en el futuro. Pero baja letrero claro y claro y nichkan wawqillaykuna, letrerotam qhawarichkanchik rika. Aunque chay letrerota riki hurqurunchikña. Y está wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta riki kaypi niwachkanchik a través del vacunatorio. Ya no hay vacuna, ya pues ahora wawqillaykuna, con el problema del AstraZeneca, rika. AstraZeneca mana riki allin vacunachu kasqa rika, pero yaqa llapanpas chaynalla nirqani vacunakunaqa trombosistan qukun. Ahí está, me da la razón el tiempo. Chaysi riki kay COVID, kay programa COVID, con programatan kicharunku a través del Ministerio de Salud, niriki wichqakuchkanñam puntos de vacunación. Complejo Deportivo Bayóvar y Complejo Deportivo La Videna chaypi vacunaqku. Kunanqa manaña kanqañachu, ya están cerrando. Pinqakuyllamantaña ima nispataq obliganqaku. Si ña yachasqaña, lliwpa yachasqanña chay AstraZeneca venenawasqanchik chay yawarninchik tikachisqanku. La DIRES, Dirección Regional de Salud, Lima Centro, ninrikaw. Kay 31 de mayo chay punchawkamallañas kay iskay puntos de vacunación funcionanqa chay wichqakunqaña. Complejo Deportivo Bayóvar, San Juan Lurigancho, Villa Deportiva, Videna, Distrito San Luis, chaypiqa ya wichqakunqaña definitivamente. Ya no quieren obligar, ya no pueden tampoco. Llaqta ña cuentata qukurunña redes sociales ninta chay caso AstraZeneca riki publicasqa, ninpa killa rikaw. Y kay programapipas achka kutitaña rimakachaykunchik chaymanta, ya, entonces, ya para qué, para qué es puntos de vacunación. Imapaqñataq. Si esa vacuna no sirve, lo que provoca es muerte, wañuytataq apamun, manataq hampinchu. Chay trombosis nisqanta ruwaruspa rikaw, claro, manachik lliwchu wañukunku chay vacunakuqkuna, pero ahí está pues, un 25%, ese es mucho, llumpaycham chayqa. Sapa chunkamanta, sapa chunka vacunachikuqmanta iskay kimsa wañukuyninqa manam allinchu, wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan rika, oh, Complejo Deportivo Bayóvar, chaypi riki 25 de junio de 2021, chaypi riki ña oficializasqa karqa chaypi, chay vacunatorio, vacunatorio oficial. Ahora se cierra, wawqillaykuna pallaykuna. Chaypitaq riki nin hayka dosistas chaypi churarunku, 338.726 dosis. Chayna dosista riki kay 2022 pi 2023 piñataq 90.500 dosis. Y kunan kay 2024 pi son otros 22.000 dosis también igual se han vacunado algunos, creyendo que la vacuna te ayuda, creyendo, pero en realidad mana ya wawqillaykuna pallaykuna, mana ya. ¿Ah? Centro de saludkunapis vacunanku ari, chayqa vacunankumá. Nichkanraqmi, kachkanraqmi vacunakuy munaqpaqqa, kachkanraqmi vacuna nispataq riki aw. Así chay dosista chay vacuna nisqankuta mana riki usuchiyta munachkankuchu riki aw. Chaynam kachkan kay vacunakunamantapas. Bien, que se cierre, wichqakuchunña. Yanqanchik vacunakuy, vacunakuy nispa riki exiginakuy wawqillaykuna panichallaykuna. Kay chiri, kay chirim kunan punchaw astawan qasa qasa chayra kaykamun, chayra kaykamullan wawqichallaykuna panichallaykuna. Lima llaqtapas kunanqa chiripis tiwtiykullan ninkutaq riki wawqichallay panichallay, ciertochu chay? Ari, cierto, ya riki kay ñuqanchik lawmanpas kunanpas maqtachatam chirikamuchkan, ñuqapas ñam ukapachkaniña riki kay chiripi, chaymi kunanllaña riki kay manta rimachaykuspaqa ya waqaychakuqña riki, waqaychakuqña, astawan ñuqanchikqa debilidad kachkanchik, qayninpa yaqalla riki sopa parachillawanchik kay chiri peste riki wawqichallay panichallay, ¿no? Ya está, ya está, prácticamente. Ahí está una fotito, dice, ¿no? Temperatura de Lima bajó, Limapipas maqtachatas chirikuchkan. Qayna punchawpa o qayninpapaqsi nishu nishu chiriyaykurllam karqa Limatapas. Y kunan punchawpaq kay ñuqanchik lawtapas chiriyaykuramun. Kunan punchawpaq masta. ¿No? Incluso ninku por zonas, amo, por zona, maymi qasananta masta riki mana qasanankunaman. Nichkanku riki, oh, kay zonakunapiqa astawanmi qasa chiri mana aguantaymi nispa wawqillaykuna panillaykuna. Temperatura Lima hasta 12.3 grados. Buena temperatura, pero podemos ver Google, ¿no? Señor Google. A ver, Ayacucho a 20 grados, dice, ¿no? 20 grados, estamos a 20 grados. Pero, este, hawapi, riki, hawapi, pero 20 grados, chirimuchkan wawqillaykuna panillaykuna. Ayacucho llaqtaman rimachkani. Huincho, Socos, bueno, cada llaqtam según más aja alto laqchapi o uray lawchapi kasqanman hinapas riki chay chiri wawqichallay panichallay. Limatapas igual, pues, lamar qucha patan law, zona Ventanilla, chaykunata astawan chirikuchkan riki chay playa lawkunata, hanay lawkunaman, centro law, por ejemplo, centro Lima tiene otra temperatura, más Ate o nisunchik ya Huaycán chaykunaman ya tiene otra temperatura, huk temperatura riki wawqichallay panichallay, está con la temperatura también de Lima, wawqillaykuna panillaykuna kunan yachachkanchik chaykunatapas riki aw. Después, a ver qué podemos hacer de las temperaturas. Bueno, solamente protegernos, wawqillaykuna panillaykuna. Protegikunanchik ya. Anqamuchkanña kay lunes punchawta día del idioma wawqichallay panichallay. Hamuchkanña. Chaynaqa riki, gracias wawqillaykuna panillaykuna, kay tukupayninmanña riki chaykullasunchik kay programallanchikta porque anchata anchatam chirikaykamullan. Hasta raktakururqanipas, pero igual callemantam kutiykamuchkanchik qunirisqa, pero igual chirim yaykuykamullan wawqillaykuna panillaykuna ancha anchata. Hinaspa riki programanchikta masta avanzananchiktapas harkaykullawanchik. Hoy día no ha habido conexión al FM, mana riki conectawanchikchu riki dueño hapikuykun riki mamanpa ñuñunta hina riki radiontapas riki hinaspa mana señalta kacharimuwanchikchu riki. Bien, wawqillaykuna panillaykuna, ya nos vamos. A ver si hay un saludito, algo más, a ver. Ah, saluditos para Raúl Alvarado Rojas, buen programa desde Lima, Huachipa. Saluditos, tayta Raúl Alvarado, ahí está su familia de la radio. Willaykunqapas, allaymananchu, haykananchu. Ay, la radio estaba abierta, estaba haciendo Alejandro su programa. Y bueno, seguía haciendo su programa. Y mientras ñuqanchikqa riki ya imam hora qallarinanchikta qallaykurqanchikña porque mayñamá chay suyapayayqa riki imay horataq, imay horataq nispa ri puntakunatapas ni a veces ni programatapas ruwaqñachu kanchik. Arí, chaykunaman hasta nos quedamos sin hacer programa por esperar a que nos dé primero el enlace para iniciar el programa, ¿no? Pero ahora ya hemos dicho, no, mejor. Imam horata qallarisunchik, aunque radiota kichawaptinchik, mana kichawaptinchik, pues ahí estamos. Estamos avanzando. Vamos a continuar así, wawqillaykuna panillaykuna. Ya por ustedes, por los audientes, audientes nichkanam, oyentes nichkanachu. Porque aquí hay audiencia y a la vez oyentes, ¿no? Saludos para Lucio Quispe desde maylawpi tarikullachkankipas. Bueno, maypi chaypi tarikuspapas igual, saluditos para ti. Bien, ahora sí, me despido. Ripuchakullani pasachakullaniñama. Kunan kay tutapi paqarinachik mas willakuykunata qhiparikuykuspa chaykamullasqaykaw.